vefaya. Öyle akarsular, öyle havaya. Öyle akarsular, öyle Aynen. Ben de demem ya. Benim şu ihtiyacım var. Yani. Ayakkabı alıyoruz. Alalım. Sen 3-5 sene okuyup da doktor olmuşsun. Biz senelerimizi ödettik yani bu yola. Nasıl geçti? Ти до Юстинки Любомир. Будь ласка, до Юстинки тут там. Йдіть разом. Ромелко йде. Дівчинко, йди там до... Таня, вставай. Давайте фото. Давайте. Ану, присідайте.